Loron 1 fulan Maiu nu'udar loron mundiál ba traballadór sira iha mundu tomak. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk traballadór sira-nia lian. Ohin nian ne'e, ami hamutuk ho husi KSTL, no mós sindikatu sira, reprezentante husi organizasaun sosiedade sivíl, inklui mós ita-nia maluk traballadór sira seluk, tantu iha setór formál no mós informál, liuliu ba traballadór doméstika. Ami sei ohin loron ezije nafatin atu hasa'e saláriu mínimu. Ida, no mós segundu atu aselera ka realiza lalais rejime jurídiku atu proteje ba direitu traballadór doméstika nian, ne'ebé ke tinan barak ona, tinan naruk ona hetan pendente. Hanesan ita hotu hatene katak saláriu mínimu ita-nian sai primeiru iha 2012, até ohin loron seidauk iha mudansa. Ida-ne'e la kondiz ona ho situasaun ita-nia traballadór ka ekonomia rai-laran agora. Ne'ebé ke ita hatene katak ita-nia nesesidade, ita-nia maluk traballadór sira-nia nesesidade hetok aumenta iha kada uma-kain. Seidauk mós ho sira-nia responsabilidade dependénsia iha uma laran ne'ebé ke sira atu kobre mós husi sira-nia saláriu ne'ebé ke sira hetan. I ita-nia maluk traballadór doméstika, hanesan ita hatene, sira mós ezije atu bele hatama ka inklui mós ba direitu atu bele hanesan saláriu mínimu hotu. I hetan mós protesaun legál ba sira-nia direitu. Ikus mak ida ami ezije atu hapara esplorasaun ba traballadór. Tanba ita hatene katak traballadór mak mákina Estadu nian, traballadór mak hasa'e ka apoiu ekonomia no sai hanesan fatór mudansa ekonomia ka dezenvolvimentu nasaun nian. Hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba maluk traballadór mundiál, espesiál ba maluk traballadór Timor-Leste, liuliu ba maluk traballadór feto, tantu iha setór formál no setór informál, hanesan agora daudaun mai halibur hamutuk ho ami iha ne'e, husi traballadór doméstika, traballadór ambulante, traballadór sira ne'ebé ke kuidadu la hetan saláriu. Sira ida-ne'e mak dala ruma i dala barak hetan abandona, la rekoñese, la iha valoriza ba servisu ne'ebé ke sira hala'o loron-loron. Traballadór sira hotu iha mundu tomak, liuliu Timor-Leste, loron ida-ne'e loron priviléjiu boot ba traballadór sira atu ezije nafatin sira-nia direitu, tanba sira-nia devér sira fó tiha ona iha tempu kampaña, ita labele haluha direitu sira-nian atu hasa'e sira-nia saláriu mínimu. Tanba ita haree katak situasaun ekonomia Timor-Leste tun ba beibeik, povu kiak aumenta ba beibeik, tanba saida? Tanba ita la fó valór ba ita-nia traballadór timoroan sira, mezmu doméstika no mós rai-liur. Ita hakfodak fali ita-nia lideransa ida foin daudauk ba Reinu Unidu, vidia ba proteje ita-nia maluk traballadór sira ne'ebé hodi sira-nia osan rasik, hodi sira-nia kosar-been ba iha nasaun boot hanesan Inglaterra ne'ebá, maibé ita-nia na'i-ulun sira ignora tiha sira-nia direitu. Husu nafatin traballadór sira atu unidade hamutuk iha vizaun ida ba kompañia sira, liuliu kompañia boot sira hanesan xineza no mós Indonézia ne'ebé mak barbarak loos iha Timor-Leste, se la hatene lei, husu ba sosiedade sivíl sira atu fó lei livru ne'ebé ba sira bele kumpre tuir regra ne'ebé mak nasaun Timor-Leste iha. Hakarak hato'o ha'u-nia rekomendas ba governu atu aumenta ami-nia saláriu ne'ebé mak mínimu 115. Ne'ebé foin lalais ne'e ami hato'o tan mós la iha resposta nafatin ba ami-nia saláriu ne'ebé mak ki'ik liu. Ne'ebé ami hakarak hato'o ba Parlamentu ho deputada ba avó Nana atu aumenta ami-nia saláriu ne'ebé mak ki'ikoan. Ya, se bele karik aumenta ba 150 hanesan ne'e. Balun ami-nia feto maluk sira ne'ebé mak servisu iha doméstika, fatin-fatin sira saláriu ne'e la hanesan ami. Balun simu iha 80, balun simu 90, balun hetan 115. Ida-ne'e mak ami-nia rekomendas ba governu, ba to'o ba Parlamentu sira para atu aumenta ami-nia saláriu ne'ebé mak ki'ikoan. Ida uitoan, ida 80, 90, ida-ne'e ba ami ne'e traballadór doméstika, ida-ne'e ladún di'ak ba ami. Maibé ami esforsu an nafatin atu servisu ba ami, atu hadi'a ami-nia ekonomia uma laran, no mós ami-nia oan sira-nia futuru, ne'e mak ami esforsu an nafatin ba servisu mós, servisu ba ita-nia nasaun. Ami servisu ida-ne'e empregadu ona ba kada uma-kain ida, ba kada uma-kain ida. Ne'ebé ami husu ba governu, wainhira sira empregadór sira bá tuur iha parlamentu ne'ebá, ami iha traballadór doméstika bá servisu sira-nia uma, mós sira mós atende ami. Saláriu ida ne'ebé mak selu ami ki'ik liu ne'e, ami ne'e triste. Ami triste tanba ami susar ne'e mak ami servisu ba ami-nia an, ba ami-nia ekonomia atu hadi'a ba ami-nia oan sira-nia futuru. Ida-ne'e mak ami husu ba governu atu tau matan mós mai ami servisu ne'ebé doméstika. Dia 1 de maio iha kada tinan ne'e ita sei hala'o hela aniversáriu ida-ne'e. Depois mós iha nia ezijénsia ne'e hakatook atu ezije ba be saláriu mínimu ba governu para atu haree ba saláriu mínimu ida-ne'e. Maibé tinan barak nia laran, iha kada tinan iha loron dia 1 de maio ne'e ne'e ezije hela iha saláriu mínimu ba governu, maibé governu hanesan ladún, la'ós ladún, maibé sira hanesan la rona, la rona liu ba be ezijénsia ne'ebé mak husi traballadór ba husi liuhusi organizasaun KSTL hato'o ba SEFOPE, SEFOPE hato'o ba iha governu, ba iha Konsellu Ministru. To'o iha ne'ebá atu ezije hasa'e saláriu mínimu ida-ne'e iha tinan barak nia laran. Maibé to'o iha Konsellu Ministru, sira iha ne'ebá, sira labele aseita ida-ne'e, tanba sira iha konsellu membru ne'ebá mós iha membru governu sira, to'o sekretáriu Estadu, to'o mai iha diretór sira-ne'e, hotu-hotu iha nia kompañia rasik. Mós ba iha deputadu sira hotu. Ne'e iha hotu nia kompañia rasik. Entaun sira atu aseita ida-ne'e, atu hasa'e saláriu mínimu ba ida-ne'e, ba povu ki'ik sira. Sira labele aseita ida-ne'e, tanba sira mós sai vítima hotu ba hasa'e saláriu ida-ne'e. Entaun ida-ne'e mak sira la konsege, maibé ba ami traballadór rasik, ami sei la hamate, la para ho ida-ne'e, maibé ami sei kontinua ezije nafatin ami-nia direitu, ami-nia devér de'it tinan barak nia laran ami halo. Maibé iha ami-nia direitu sira iha impede iha governu. Ne'e la'ós iha kompañia ne'e, husi governu ne'e duni. Mak hamate ami-nia direitu ba saláriu mínimu ida-ne'e.